Salut à tous, je vous retrouve aujourd'hui pour découvrir ensemble comment réaliser un enrouleur pour écouteurs avec des perles à repasser à main. C'est parti! Au niveau du matériel, j'ai utilisé une plaque ronde, des perles jaunes et des perles noires, une petite pince, un pistolet à colle chaude, une feuille de papier de cuisson et un fer à repasser. On commence par poser notre première perle au centre. Pour le reste, je ne vous l'explique pas, je vous retrouve un petit peu plus tard dans la vidéo. Thank you.
posé, on place dessus la feuille de papier de cuisson, on passe le fer à repasser dessus pour que les perles fondent et s'assemblent les unes aux autres. Ensuite, on va réaliser une deuxième pièce identique à la première, sauf que cette fois-ci, je vous le montre juste après, il va falloir en retirer 4 à ce niveau, donc 2 ici en haut et 2 en bas, ici. Une fois que c'est fait, on fait fondre le tout de la même façon que pour la première pièce. Donc voilà ce que ça nous donne. Ensuite, il va falloir réaliser 2 pièces noires comme celle que je vous montre tout de suite. Donc je ne vous l'explique pas, je vous retrouve un petit peu plus loin dans la vidéo. Une fois toutes les perles posées, on fait fondre comme pour les pièces précédentes et voilà ce dont on a besoin pour monter notre enrouleur. Donc maintenant qu'on a tout ça, on prend notre pistolet à colle et on va coller les 2 pièces noires ensemble. Ensuite, on va coller sur cette pièce, donc on la retourne et on place bien au centre. Une fois que c'est fait, il ne nous reste plus qu'à coller la dernière pièce de la même façon. Il ne nous reste plus qu'à prendre nos écouteurs et à les enrouler tout simplement autour de notre enrouleur. Musique.
voilà le résultat, fini les écouteurs emmêlés. J'espère que cet enrouleur vous plaît, que la vidéo elle aussi vous a plu, qu'elle vous a été utile. N'hésitez pas à la partager si vous en avez envie. Et moi de mon côté, comme d'habitude, je vous retrouve très rapidement pour un nouveau tuto. Je vous fais des bisous, bye!